Sì, sì. 10-8. il risultato di 14-25 si chiude il terzo set in favore del Visonte Firenze. Parziale della partita: Monviso Volley 1, il Bisonte Firenze 2.